Kijanskas, chociażby Andruszkiewiczus, który był graczem Lechii Gdańsk. Uwaga, biało-czerwoni w akcji, Rybus. I będziemy mieć rzut rożny. Z Dominika Lyonasa. Ten znowu nie najlepiej. Prosty błąd techniczny, niewykorzystany jednak przez biało-czerwonych. Vicius. Raz jeszcze Vicius, ale dobry odbiór Mateusz Klich do Lewandowskiego. Lewandowski i Freddy Gemas. Lewandowski, Robert Lewandowski, jeszcze Lewandowski na drugą stronę. Ciekawe, czy nastąpi jakaś zmiana, tak, że zamienią się pozycjami Robert z Arkiem. Ładnym krzyżowym zagraniem zaczął tę akcję Kijanskas, a tutaj jest znany z Bundesligi Iwanauskas, czy też Robert Poszkusz, którego pamiętamy z gry Widzewie Łódź. No tak, też patrząc na statystykę, pamiętajmy, że oni mają bardzo wysokie umiejętności techniczne i to nie ulega wątpliwości, ale w Polsce ciężko teraz znaleźć takiego zawodnika, który byłby gdzieś szybki, taki odpowiedni do nich, żeby wychodził, uciekał obrońcą. Nie mamy takiego. Pressing. Ustawieni całym zespołem na własnej połowie boiska. Będą tutaj przesuwać za chwilę za piłką. Teraz błąd Litwinów, ale też tego nie wykorzystujemy. Tak, no jest Glik. Dobrze, teraz zagrał na wyprzedzenie. Stoper Torino na pole karne do Lewandowskiego. On między dwoma stoperami drużyny litewskiej doszedł. Prawą nogę lepiej, nawet Rybus, jeżeli udałoby mu się ograć gdzieś do prawej nogi, to później jest ten problem z dośrodkowaniem, tak identycznie jak byłby w przypadku Kamila Grosińskiego z lewej strony. Freddy Gemas. Wajt Kunas. Zagranie w kierunku Viciusa. Dysproporcje w umiejętnościach. Litwini z wielkimi problemami z utrzymaniem trzech podań. Natomiast w tej chwili ten mecz się wyrównuje. Vicius. Jeszcze raz. Byliśmy, tak, był offside, mieliśmy dużo, może nie dużo szczęścia, ale na pewno byłaby to groźna akcja przed rywali. Rusza teraz Grosicki w kierunku Milika, ale znowu gdzieś to wszystko za czytelne i też zdecydowanie za wolno wykonane. Piszczek na pole karne, jest Glik. Uprzedził go jednak Wajt Kunas. Milik. Grosicki. Grosicki i Wajt Kunas. Bardzo łatwo radzi sobie Wajt Kunas, a potem już faul piłkarza Ren. Ja ciekaw jestem, jak też Wilusz nie może iść tak na jeden raz. Lewandowski. On teraz w roli skrzydłowego. Lewandowski przepuścił piłkę między nogami rywala. Nie było faulu. Takie mamy orzeczenie japońskiego arbitra pana Tojo. Ale widzimy ojoty. Na kilka tygodni przed startem eliminacji Mistrzostw Europy po 34 minutach. No taka, powiem szczerze, apatyczna, słaba gra biało-czerwonych i potem podnosimy głowę i szukamy jakiegoś odegrania. Podanie do Lewandowskiego. Proszę, jak tutaj zagrali z poświęceniem. Niedyk. Krychowiak. Grosicki. Kamil Grosicki. Raz po raz wychodzi z boksu, przekazuje tam jakieś uwagi swoim podopiecznym, Grosicki, ale nie zdołał ograć Wajt Kunasa. Mamy out. I kolejny przerzut. Musiał łukować Piszczek po to, żeby tę piłkę zatrzymać w boisku. Lewandowski wypychany tutaj. Sygnalizuje sędziemości. Gwizdy na PGE Arena w Gdańsku. 43. minuta. Wciąż bramek nie oglądamy. Spalwis. Jeszcze drybluje Krychowiaka. Jest Vicius do prawej strony. Wajt Kunas. Wybijamy piłkę, ale ta zostaje tutaj. My powinniśmy wymagać od selekcjonera i chyba od Maćka Rybusa, że lewonożny zawodnik na tej lewej stronie powinien nam grać, dlatego że bo musimy kogoś takiego mieć na tamtej stronie do wykorzystania. Po fatalnym ustawieniu naszej defensywy, jeśli chodzi o nowych piłkarzy, to pojawił się między słupkami Wojciech Szczęsny, który dzisiaj w reprezentacji po raz 18. On zastąpił Artur. Patrząc na te poprzednie mecze i tutaj nie ma się co oszukiwać. Nie widzieliśmy żadnych akcji osiedlających. Oczywiście kilka strzałów z dalszej odległości, jedna stuprocentowa sytuacja Roberta Lewandowskiego, którą powinien wykorzystać. No nic poza tym, tak, to przede wszystkim bardzo powolna gra. Mało pojedynków 1 na 1 wygranych przez naszych piłkarzy.
przywrócić Kamila Grosickiego na prawą stronę, a jednak za Maćka Rybusa na lewą puścić młodego piłkarza Legii Michała Żyro. Też czeka na swoją szansę w tym spotkaniu gracz i dwie porażki. Klich. Piszczek. Grosicki. Panie Litwini będą w drugiej części spotkania więcej bronić. Próbować oczywiście kontratakować. Ale Lewandowski. Robert Lewandowski, pole karne. Wyłuskali jednak Litwini i teraz znowu tutaj wychodzą dosyć szybko. Ale został ograny Wilusz w tej sytuacji. No taki zawodnik się nie może po prostu zachowywać. No nie może iść na raz jeszcze przed polem karnym. Gdzieś został przelobowany. Dlatego ja mówię, europejskich pucharów, gier reprezentacji, żeby taka informacja się pojawiła. Teraz świetne zagranie do Lewandowskiego, ale sobie zepsuł sytuację Lewandowski. Wojtkowiak. Wydawało mi się, że piłka była już poza boiskiem. Nie widział tego japoński arbiter Berta Lewandowskiego. Myślę, że źle sobie przyjął w tej sytuacji. Wracając do Wilusza, to zdecydowanie. To nie może być zawodnik, który nie rozegrał żadnego spotkania z poważnym przeciwnikiem. Dzisiaj też nie ma jakiegoś świetnego napastnika. A widzimy, co Wilusz tutaj nam organizuje w tyłach. Pamiętajmy, że w tej chwili system kwalifikacji jest naprawdę... To jest spowodowane dłuższą przerwą po rozgrywkach, gdzieś nieprzygotowaniem szybkościowym, ale jeżeli taki skrzydłowy ma jakieś wątpliwości, to trzeba postawić na młodego, na tego z Legii Warszawa, który w ostatnim okresie był w wyśmienitej formie, a zarazem dopiero co skończył sezon, czyli jest przygotowany do zawodu. Faulowany Milik. A urazona bawił się ten, który... Potem już trzeba powiedzieć, jednak przytomność umysłu skrzydłowego Ren podniósł głowę, dokładnie popatrzył, jak ustawieni są koledzy i dograł do Milika. Ten skierował piłkę do pustej bramki. W tej chwili właśnie, dopóki jest ta jeszcze pierwsza nasza jedenastka, przede wszystkim dziesiątka z pola, by wykorzystać tą... Ja powiem ci szczerze, że mam nadzieję, że to nie jest pierwsza jedenastka na eliminacji. W twoim klubie. 11 fauli Litwinów, 7 Polaków, Lewandowski do Wojtkowiaka. Przewinienie Wojtku Nasjak. Odskoczyła mu piłka, Grosicki czeka na podanie, Lewandowski. Tył tam Kamil Glik, ale piłka w rękach Arlauskisa. Kolejny dla reprezentacji z trybun PGA Arena. Jakby kibice tutaj wyczuli, że ten mecz w końcu znowu mamy pod kontrolą. Krychowiak, Braid Gemas. No tutaj Litwini nam nie pozwolą tak szybko zrobić tych czterech zmian. Jeszcze raz Braid Gemas. Oj, piłka parzy. 20-letni Spalvis, ukarany zresztą w tym spotkaniu żółtym kartonikiem. Braid Gemas do prawej strony. Tutaj Wajtkunas w kierunku Lukszy. Jeszcze Litwini walczą. Tutaj myślałem, że jednak dziubnie sobie mocniej Jarek w tej sytuacji, żeby pójść na ten rzut karny. Przestawił rywala Glik, ale znów gramy górą. Straciliśmy piłkę. Spalvis z końca. Poszedł za napastnikiem, a potem odpuścił. I cofnął się o kilka metrów Maciej Wilusz. Tak, nabiegał, a i tak dalej źle ustawił. Ten transparent, jesteś boski, Lewandowski. Kiedyś cała Polska krzyczała, śpiewała. Jesteś boska, Izabela Trajanowska. Czasy się zmieniają. I dole też, muszę z tym zabrać. Wszystkiego za dużo w tym polu karnym. Sobota. Myślę, że Karol Inety powinien uderzać od razu w pierwszej piłki, jak dostał od Roberta podanie. Mączyński. Kółeczko gracza występującego w lidze chińskiej. Mamy kolejny rzut wolny. A dla rywali trafił Spalvis. Można powiedzieć, że napastnicy wykonali swoją pracę. Wszyscy trzej, którzy byli na boisku. Tak, z jednej i z drugiej strony. Mączyński. Tak, tak, próbujemy tego wszystkiego niepotrzebnie, tak przez środek, zamiast zagrać skrzydłem, bo tutaj ten problem z tymi dalej z obrońcami. Myślę, że ja i Wojtkowiak w dzisiejszym spotkaniu, ani Wilusz, no nie przekonali kibiców do tego, żeby jednak, no wiemy doskonale, będzie inny sędzia, będzie sędzia europejski w eliminacjach. Może się to dla nas źle skończyć.
Jeszcze Litwini. Zagranie na Beniuszisa. Kuklis. Przejął Olkovs. Šebeta, kad uzmanības centrā Kaspars Gorkšs. Viņš nospēlē precīzi un mēs apslāpējam Lietuvas centienus doties pretuzbrukumā. Un tagad iespēja. Tāda ir Latvijas valsts līgauņiem pusfinālā. Tas ir aizsargs Kurakins un Timofejevs. Abi šie aizsargi, malēji aizsargi. Tātad šajā segmentā ir izmēnes Latvijas valstsainības sastāvā. Un malējas pussargs Rūgins arī šoreiz palicis ir rezervē. Bet pabeidzot par Gauraču, viņš atstāja spēli klībodams un bija diviem gadiem. Jūs redzējāt, nu pat arī Marianu Paharu, Latvijas valstsainības galveno treneri, kad ceturtdien tika vaicāts, vai būs izmaiņas un cik daudz izmaiņu varētu būt. Viņš atbildēja, ka diezko labi neizskatījās viņa kāja, kad viņš atstāja laukumu. Ir sprauns un tagad jau steidza pretī, ja vien būtu precīzāk piesvēl, varbūt arī pacīnīties par šo bumbu. Un tagad jau Kaspars Gorkšs, protams, kapteinim jāspēlē pret uzbrukuma izdevība un vārtu gūšanas izdevība bija mūsu ziemeļa kaimiņiem, bet Andris Vaņins ļoti, ļoti labi nospēlēja un ar savām meklējām rokām atvairīja šo sitienu un atvairot otrajā sitienu kārtā Igauņa sisto bumbu. Vunks sita, bet Vaņins to atvairīja. Latvija iegūja priekšrocības, iegūja pārsvaru sērijā. 2-1 izvirzījās vadībā pēc otrās kārtas un turpinās sist precīzi. Un atgādināšu, ka šajā sitienu sērijā vispirms Zjuzins atsarga nepārāk veiksmīgā spēle un aizsardzības spēle Lietuvas izpildījumā veicināja šo vārtu gūmu, bet ne par to mums tagad satraukties. Mums svarīgākais ir rezultāts uz tablo, tas ir 15. Gada pasaules kausīsīņas atlases ciklis, tā spēle bija Rīgā, mēs uzvarējām 2-1, un Nauris arī guva vārtus toreiz pēc stūra sitiena, toreiz gan uzreiz tiešā piespēle, un viņš apsteidza. Šajā gadā Nauris bija vienīgais, kurš visās Latvijas izlases spēlēs bija pieteikumā, un tikai vienā viņš netika laukumā, palika rezervē visās pārējās, viņš arī spēlē. Tā centra pussargs dažādās pozīcijās. Labs uzbrukums veidos Latvijas valstsvienībai Arturs Zjuzins ar bumbu. Neļauj viņam. Vaitkunds, kreisās mālas aizsargs, es Edvards Višņikovs tā palaidīs un turēs savu vārdu. Mūsu futbolu sakarā, jo Marijans Pakars pats atzina pēc spēles ar Igauņiem, ka bija sarunāts visu par bumbu un nemaz tik viegli. Giedrus ar Lauskas nevarēs pie bumbas tikt un to fiksēt. Tagad Vaitkunds spēlēs priekš, šeit saskana Veduks, 15. Numurs. Tagad bumbu spēlē Vaitkunds. Tagadreiz bumbu pie viņa, nedaudz īsā laikā. Kovaļovs labi nospēlē aizsardzībā. Andrim Kovaļovam šī ir 7. Spēle izlasē. Viņš arī diezgan strau. Batē, mēs čempioni. Bet redzēsim. Tā ir iepriekšējās ar čempionu karjeru turpmāk. Viņam šī ir 7. Asotās kontā. Lietuvas valstsvienības galvenais treneris pirmšās spēles Raugiru Pankratjeva kungs. Pēc finālā redzēja, Edgars Gauračs bija aizmigrēt, iepriekš asistentam bija vēl pozīcija. Un viņš lieliski redzēja šo epizodi un fiksēja pārkāpumu. Gorkšs ļoti labu spēli aizvadīja pret Igauņiem. Vairāk ļoti labas piespēles no aizsardzības līnijas uz priekšu Gauračam. Kaspars Gorkšs paskīja tam, ka pēdējo vēl 2 mēnešu laikā ir ārkārtīgi maz spēļu jāizmanto. Baltijas kauss, tā ir prestižu trofeja, kā Marijans Pahars norādīja, ka Eiropas čempionātā mēs trofeju diezinu vai izcīnīsim un tāpat arī pasaules kausu diezinu vai iegūsim, kad mēs vēl tur vispār spēlēsim, tas ir labs jautājums. Bet Aiņa, Valērijs Šabala varētu būt, kad dosies laukumā, tas arī jums ir aizskatrā, bet man ir tā iespēja to redzēt. Šabala dodas iesildīties un viņš spāņu speciāls, viens no tiem mūsu treneriem ir arī spāņu treneris un viņš viņa pavadībā dodas gan, kas zina, varbūt Edgars Gauračs tomēr nejūtās tik labi un nevar vēl spēlēt vairāk par to, cik jau ir nospēlējis. Paskatīsimies. Kovaļovs labi nospēlē, neļauj, vai tu man doties par priešo manis. Mēs acīmredzot dzirdējām arī Lietuvas tiesnešu viedokli par šo, nevis tiesnešu, bet Lietuviešu galvenā trenera viedokli par šo. Tas
tas tā notiek. Tā futbolā notiek. Lietuvieši, mēs redzam, pa kreiso mālu veido savus uzbrukumus. Uzskat, ka šī varētu būt mazliet va... Tie viņi mums apstrādas tehnika lietuvietu, un tāpēc jāsat vienkārši uz priekšu sniegt palīdzību Andrim Kovaļovam. Teicu par lietuviešu savainotiem spēlētājiem, arī mums, protams, ir virkni spēlētāji, kas traumu dēļ nevar palīdzēt Latvijas valstsvienībai. Tas ir 33 minūtes, līdz būs aiztecējuši joprojām Norbulu, viņš gūtie vārds 6. Minūtē, pēc Tursitiena, veido bumbu vārtos ar galvu, ir vienīgie šajā Baltijas kausīs cīņas trofeju mūsu reģionā kopš iepriekšējā turnīra, kopš 2012. Gada, kad tas notika Igaunijā, piedalās tagad 4 komandas, Alveši bijušas 3 dalībnieces, bet tagad arī Somi ņemti pulkā, un tagad Lietuvieši pussargs tur ir cietis, bet jau ir kājās, un daļo arī aizdarīt, arī turpināt spēlēt. Soda laukumā tagad vajadzētu pameklēt kādu partneru palīdzību, jo ilgi esot ar bumbu ir lielāk varbūtība to zaudēt, un tas arī notiek tiesa, šasustums pats sēl uz karodziņu, bet jūs redzat, ka bumba paliek lietuviešiem, un šajā izsaukumā tikuši Latvijas valstsienībā, tas pats arī stāv ir Pējels, kurš par Pigoņiem piedzīvot debiju, tāpat Antons Kurakini, kurš salīdzinoši maz ir spēlējis valstsvienībā. Ventspils ir pārliecinoši Latvijas čempionāta līderi, viņi labi spēlē, vēl labāki ir rezultāti, teikšu tā, un ir tikai loģiska no Latvijas čempionāta līderis, Latvijas čempionis ir virkni spēlētāji. Gaurečs atkal no viņa 15. Numuru, jā, Zjuzins bija tas, kurš pārkāp noteikums, Gaurečs pielika punktu šim pārkāpumu, kā jūs arī redzējāt. Nekas patīkams Lietuvas čempionātā, ļoti interesants čempionāts tajā ziņā, ka, jā, Žalgiris ir atkalinājies no pārējiem, tāpat kā var teikt Ventspilnieku Latvijiem. Nav tālu arī Kranas ar 19 un Granitas ar 18, tā kā ļoti tū un 6 punktu ietvaros ir 7 komandas, kas šo stipri veiksmīgā jāpapunas spēlētāji panāku. Žalgiri Kovaļovs ļoti labi pārtur piespēlta, laba izdevība Latvijas valstsvienībai nokavē ar piespēlta Kovaļovs. Un, jā, pārkāpumu fiksē, bet vasni pirmajā spēlē. Viņi ar Vaņīnu, var teikt, kaimiņi nospēlēto spēļu ziņā, tad par blakus. No pārējiem futbolistiem, kas ir mums šajā izsaukumā, vismaz 10 gadus, viņš to gan teica, etkā Liepājas sakarā, bet es domāju, ka arī vēl nedaudz Māris arī būtu noderīgs nedaudz gadus, es domāju. Es nedaudz to redzēt. 41. Minūtē veikta. Redzēsim, vai tas arī kādas vēsmas ienesīs spēlē. Nevarētu teikt, ka Edgars spēlēja slikti, bet varbūt mazliet mazāk veiksmīgs bija kā pret Igauniem pirmajā puslaikā, bet arī varbūt attiesmes ziņā Edgars Gaurač spēlēja tā, kā viņš to varas dara. Ar sirdi un dvēseli. Aleksandrs Svērtovs ar bumbu, mazliet atlaiž to par tālu un uzreiz lietuvieši to pārņem savā rīcībā. Mēs dodāsim sagatavot arī lietuviešiem bumbu. Lietuvas līdzteis Svilku, uzskatot, ka vajadzēja būt otrādi, bet Kovaļovs jau met to spēlē un Šabala jau ir cīņā par to. Prasmēr beigās paliks 20 gadi, tātad to būtu 19 gadus vecs uzvarcējis. Izlasē, gan viņš vairāk spēlē kā otrais uzbrukums, notika Jelgavā labāko spēlētāju. Tur bija vairāk pretendenti, protams, šo balvu, bet šoreiz to ieguva Ārtis Lazdiņš. Agrāk nebija tādas balvas, patīkam, ka ir arī tāda balva Latvijas klausīs cīņā. Un jūs redzējāt, kā tas beidzās, Andris Vaņis bija ieņēmis labu pozīciju. Un tika galā. Kovaļovs riskant spēlē, ātrāk jāatrod partneri, pārāk ilgi mazliet varu brīžam. Sevasta Pompiņa komandas spēlētājs, arī turpat Ukrainā, turpat, kur mūsu Aleksandrs Fertovs. Viņš pēc pozīcijas pussargs. Ir atstājis laukumu, šķiet, ka piektā numuru vairs nav laukumā. Nav laukumā Lukša no Lietuvas komandas. To jūs redzējāt arī Kijanski komandas kapteins. Jā, viņš joprojām laukumā, tātad ir
Lučs malā un atgādināšu jums abu komandu sastāvus Lietuvai vārtos ar Lauskis ar aizsardzības labajā malā 20. Numurs Lietuvišiem Borauskis 3. Malā 2. Numurs Vaitkunds vidējā līnijā centra pusargi Žulpa ar 88. Numuru un Veduks ar 15. Numuru mūsu kaimiņu sastāvus un tagad par Latvijas Alcenības sastāvu, kurā viena izmaiņa notika pirmajā puslaikā vārtos tātad Vaņins pirmais numurs aizsardzības centrā ar trim centra aizsardzības spēlēm Gorkšs pašā centrā ar 13 arī incidents un sākotnēji šķita, ka tā ir izkaušanās starp Latvijas un Lietuvas līdzitējiem, jo pēkšņi apspēles 10. Minūti Lietuvas līdzitēji pārlic pāri nožogojumam un skrēja uz Latvijas līdzitēju tribīni. Tas bija mirkli pēc tam, kad Latvijas līdzitēji bija sākuši atā, bet teikt, ka spēle uzbrukumā viņiem izdotos arī to, protams, nevar apgalvot. Joprojām šeit dūma, ka migla diezgan liela un tā traucē baudīt šos labo malu uz priekšu. Tas kāds būs turpinājums. Bumba paliek Latvijas izlasē, varēsim mēs bumbu spēlēm. Tagad jau bumba būs Lietuvai. Lietuviši centrēm un nav mums iespēja turpināt šo uzbrukumu aļots Laizants nepanāk, nebija pietiekami precīzi šī saspēle. Braģis bija diezgan daudz arī pirmajā puslaikā. Skaidrs, ka Kalnus gāsta ar šādu spēli, kā viens tā otrs komandas izpildībā nebūs iespējams gaidājumā Eiropas čempionātā. Tad viņš, jā, viņš spēlē jauniešu komandās Vācijā. Un tad atcēlās uz Dāniju. Šeit rokām pietur Vaitkunds. Pozīcijā varētu pat teikt, jo trīs centri, jā, viņi visu laiku spēlē atpakaļ, bet malēja aizsarga var droši virzīties uz priekšu flangos. Tāds ir uzdevums, Kovaļovs jau pietiekami augstu spēlē regulāri. Bumba paliksim mūsu dienu kaimiņiem, viņi varēs mēs bumbu spēlēm. Sani, tātad iemetiens. Un bumba atstāja laukumu. Vaitkunds šķiet labās mālas aizsargs atstāja laukumu. Jā, viņš bez prakses nav viņam viegli izturēt 90 minūtes. Ramūns Radavičs nāk. Lukša. Trakų komandoje atakos smaigaliekas beko Lukas Spalvis. 19. Numeris apie jį mes pakalbėti spėsime. Ir krašto saugai mūsų komandoje šiandien yra Arvidas Novikovas, numeris 11. Netaip seniai laimėjo Maskvos torpedo klubas ir rinktiniai negali padėti Tomas Mikuskis. Bet irgi nuostolis. Negali padėti Marius Žaliukas. Nes Suomijos rinktinė tikrai yra na, ganėtinai gerai parengta techniškai, gana gerai pasirengusi taktiškai. Ir tai yra komanda, kuri, na, bent jau prieš šias rungtynes ekipos treneris buvo tiksliai stadioną. Tai yra išplatinama sudėtis, na, likus valandai dviems, galbūt tik rungtynių pradžios. Tuo tarpu, tarkim, šių rungtynių atveju situacija buvo tokia, kad Suomijos rinktynės treneris, o tai yra Miksu Paitelainenas, jis tą baudinių seriją ir po jos paaiškė, kuri komanda žengia į finalą. Čia tolimesnis perdavimas, Georgas Freidgeimas karaliauja toje aikštės vietoje. Jokių problemų Georgui apsiginti šioje vietoje. Ir viskas nėra kažkoks jau kosminis. Čia gerai perimamas kamuolys aikštės viduryje. Šauniai pakovojo Fedoras Černychas prieš atvykdamas į Lietuvos nacionalinės rinktinės stovyklą. Fedoras Černychas sužaidė nuostabias rungtynės Mogilio vadinė per komandos sudėtį būtent savo klubuose. Visus tuos reportažus, visą tą medžiagą jūs galite bet kada pasižiūrėti. Ir tikrai stengiamės dėl jūsų, kad naujienos iš rinktinės stovyklos būtų snaiperių viršūnėje A lygoje. Ir treneriai nusprendė pakviesti jį į rinktinę ir manau, kad pakviestas ne tik tai dėl to Richardas Beničius, kad tikrai žaidžia puikų sezoną. Tačiau taip pat yra ir autoritetas, o komandos pavojingiausiams žaidėjams nėra. Ir bent jau kol kas per tą sužaistą laiką, 12 minutė šiuo metu yra žaidžiama, na, nebuvo nei 100% progos. Suomiai lyg ir bando kontroliuoti. Ir kalbant apie rezultatyvius perdavimus, ir kalbant apie kūrybą, ir kalbant apie gynybą. Ir bent jau kol kas jis mums neleidžia nusivilti. Žulpa. Sakė Artūras, kad bus labai įdomu išmėginti jėgą su Suomiais, kurių gretose daug žinomų žaidėjų. Čia Černycho perdavimas nuo šalies nėra, oi. Ir jau sekėsi sunkiau patekti į starto sudėtį. Tačiau, na, žaidėjas, kuris visiškai nesigaili savo sprendimo persikelti iš Škotijos būtent
čia toliau Černychas, žiūrime, kuo viskas baigsis į baudos aikštelę ir gynės nukelia tiesiog kamuolį. Nuo galvos Spalviui, čia žinoma, kad nuošalė būtų buvusi ir Lukas Spalvis kamuolio net ir nebando liesti, labai. Tiesą sakant, Suomijai turi labai mažai žaidėjų iš savo vietinio čempionato. Freidgimas stumiamas. Na, be jokios abejonės prašas kraštuose ir Novikovas, ir Černychas. Labai aktyvus, labai pastebimi. Čia Vaitkūnas, jo perdavimas į baudos aikštelę. Novikovas galva atmeta kamuolį ir ten jau karaliauja vartininkas. Suomijos rinktinės žaidėjas šioje situacijoje. Finalas vyks Liepojos mieste. Dienas talpina 4000 žiūrovų. Čia Ventspilyje talpa stadiono yra šiek tiek mažesnė, 3000. Tačiau, kaip jau minėjau, užpildytas, na, galbūt 500 sėdimų vietų vietoje. Čia Lukas Spalvis. Gerai korpusų dengia kamuolį. Kamuolys aikštės ribų nepaliko. Nereikia suomams verkti, reikia žaisti toliau. Duos praktiškai ir Lauskijui demonstruoti savo meistriškumo. Po varžovų smūgių kol kas iš esmės ir neteko. Ir manau, būtent Suomijos įvardino rungtynių favoritais. Čia prieš rungtynės teko diskutuoti su keliais kolegomis iš Latvijos, taip pat ir iš Suomijos. Ir jie sakė, kad na, jų spėjimai buvo labai nepalankus mūsų komandai. Tas, kuris vyksta nuo 1928 metų. Dėl pirmojo trofėjaus kovota buvo būtent Estijoje, Talino mieste, ir tada triumfavo Latvijai. Jis šiaip po 10 titulų turi. Suomijai tuo tarpu žaidžia tik tai antrą kartą Baltijos taurės turnyre. Na, ir šiaip, aišku, šalis prie Baltijos jūros iš kitos pusės vėlgi. Formatas tiesiog turbūt toks logiškesnis gaunasi, kai savo laiku tikrai būdavo, kad ir Baltijos taurės finalą po 10 000 gerbėjų susirinkdavo. Čia pavojinga situacija, iš aštraus kampo smūgis. Ir kampinis yra skiriamas. Temu Pūkė. Net veigausiamis pajėgomis dabar jau ginasi. Ir nuo tos pirminės atakos apsiginti pavyko. O dabar jau Vaitkūnas. Labai tiksliai žaidžia vienas prieš vieną. Klaidinami judesiai į baudos aikštelę, kamuolys siunčiamas. Smūgis ir puikiai. Bravo dabar. Bravo Giedriui Arlauskiui. Labai aštrus. Čia Suomiai bando pakeisti kraštą. Vaitkūnas kišo galvą, žaidžia tiksliai. O dabar jau pavojingas smūgis ir... Uf, pasiseka. Tiksliai žaidžia Giedrius Arlauskis. Truputėlį galbūt taip privertė mus kažkiek ir pasinervinti, tačiau pavojaus nebuvo. Spalvis pats kaip išmaudo varžovą ir gaila, bet vartininkas labai laiku palieka vartus. Nu, Spalvis yra ta žaidėjas, kuris na, tikrai moka žaisti vienas prieš vieną ir gali apeiti ir vieną ir kitą varžovą. Tai tikrai tikėkime, kad na, šitanį įstrolio atvyks daugiau ir tikėkime, kad mūsų rinktinė žais finale. Spalvis. Novikovas, čia keli varžovai prieš jį, nerizikuoja verštis. Ne, dabar jau pasuka kamuolį. Prasuka, kad būtų pažardavimas. Novikovas. Susistabdo gerai kamuolį, Gydys Vaitkūnas. Į baudos aikštelę, perdavimas. Suomiai ten žaidžia tiksliai, čia Žulpa. Kvid, mes kausimės ne tik dėl pergalės, mes norime laimėti šį Baltijos taurės turnyrą ir jis pasakė taip, aš sakau, jums tai bus geros rungtynės, mes sužaisime geras rungtynės. Pažadėjo vakar Artūrą Žulpą ir taip ir yra. Snovikovo beje, kaip tik būtent vakar kalbėjomės maždaug 5-6 minučių trukmės video apie jo sezoną Vokietijoje. Apie tai, kad treneris pažadėjo kitame sezone Novikovo. Kvidukui Žulpai ir visiems kitiems, tikrai. Tačiau,
Vėlgi, pernelyg, taip sakant, džiaugtis kol kas dar nereikėtų, nes matėme pirmą gerą kėlinį. Mūsų laukia visas antrasis kėlinys ir be jokios abejonės čia daug kas gali pasikeisti. Na ir matome keitimą. Ero Markanenas pasirodo aikštėje, pakeitė jis būtent Romaną Jeremenko. Ir taip pat prie Suomijos mes matome apvalę baronką, tai yra įvarčių, jie kol kas neįmušė. Tikėkime, kad neįmuš ir toliau. Nevardėjau pirmajame kelinėje atsarginių žaidėjų. Manau, kad galbūt Saulius Mikoliūnas, Linas Pilibaitis, Tautvidas Eliošius, Aurimas Vertelis, Mindaugas Kalonas, Simonas Stankevičius ir Richardas Beniušius. Tai yra žaidėjai, kurie gali pasirodyti aikštėje. Po keitimų žaidžiam ir dėl trečios vietos šeštadienį, tačiau dėl trečios vietos rungtynės vyks štai šiame stadione, kurį dabar matote savo, nežinau, kompiuterių, planšečių ir telefono ekranuose. Novikovas. Kitas pusfinalis Liepoja, kuris vyks tarp Latvijos ir Estijos rungtynių, vyks šiek tiek vėliau. Ir būtent ten sužinosime savo varžovus. Ar tai rungtynėse dėl pirmos vietos ir dėl trofėjaus, tikėkime, kad tai bus. Arba sužinosime, su kuo gali tekti varžytis informatorius. Tai reiškia, trečias numeris, geltono kortelė buvo. Ir taip, apie ką aš kalbėjau. Nu, teisėjas įsiminė tą pražangą ir pats Georgas puikiai supranta. Taip buvo, iš esmės, galbūt ir protinga pražanga. Jokių autoritetų nepaisė Novikovas. Jis nori, kad paisytų žmonės jo autoritetų. Ir teisingai taip ir turi būti, kalbant apie gerą futbolinką. Puikus Novikovo perdavimas, Kvedukas keičia kraštą. Žinoma, dabar ir Žulpa, ir Fridgimas turi būti truputėlį atidesni. Žulpa nusprendė neatsilikti nuo savo komandos draugo Žalgirio klube. Georgo Fridgimo, taip kad būtų žalgiriečiai turi pagelto. Tai žadės, kurį pakvietė nacionalinę rinktinę, nors Simonas Stankevičiaus pagalba būtų pravertusi veikiausiai ir U19 komandai, kuri dalyvaus elitinėme etape būtent Ispanijoje ir varžysiu su labai galingais varžovais. Tačiau Simonas jau dabar yra kviečiamas į nacionalinę rinktinę, čia dar viena pražanga ir dabar atsiprašo mūsų futbolininkas. Pusvalandis iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos, dabar jau Vaitkūnui reikia atidirbti nuo savo tiesioginį darbą prieš savo tiesioginį oponentą prieš 17-ąjį numerį. Būtent Suomijos rinktinėje Peterį Forselį, esi iš Latvijos. Kol kas, manau, teisėjimo jokių pretenzijų negali būti. Darbas tikrai labai kvalifikuotas ir teisėjai viską traktuoja tikrai teisingai kol kas. Čia jau kažkas įdomesnio kūrėsi, tačiau ir vėl mūsų gynėjai vietą. Na, patys matote, kokiamis gausiamis pajėgomis ginamės. Čia negalima leisti smūgiuoti varžovams iš toli. Tiesnio ar ne. Bent jau kol kas panašu į rimtą traumą. Šiai būdos aikštelės siunčiamas kamuolys. Vėl Arlauskis lyg ir tiksliai žaidė. Kamuolį pasiekė, tai buvo svarbiausia. Jie ką komandai. Fredgimas dar vieną. Aukštą kamuolį susirenka. Čia jau apmaudi situacija. Grūna mūsų krašto saugas visiškai lygioje vietoje. Ir Suomių dar viena ataka. Tačiau net ir įbūdos aikštelė atlikti tikslaus perdavimo. Matydavomis tik atakuojančioje pozicijoje. Tačiau, kaip matome, tarkim, šiandien žaidžia jis krašto gynėjai daug žaidė. Ir žaidžia šiame sezone ir A lygoje. Žalgirio Mika Vairinė. Pasakiau, kad nebuvo aišku, ar galės žaisti Georgas Fridgimas. Tiesą sakant, dar prieš keltą nebuvo aišku, ar galės rungtyniauti ir Fedoras Černys. Pažiūrėsime, ką keis. Gali keisti ir kažką iš vidurio žaidėjai netgi galbūt. Lukša tą patį. Na, bet kuriuo atveju. Viską pamatys. Pavojingas perdavimas į būdos aikštelę. Artūro Žulpa pirmas prie kamulio, toliau nuo savo vartų. Ir čia jau netikslus perdavimas, reikia neatsikirsti. Tai yra svarbiausia. Šumolis Žulpa. Ten link Artūro kamuolys siunčiamas, nieko čia nebu. Visiškai nesusikalba Suomiai. Iš tų, kas šiuo metu yra pakeisti, turbūt yra taip. Tik ne kiekvienas mūsų rinktinės žaidėjas gali pasigirti Danijos čempionų titulu. Labiau, kad reguliariai žaidžia savo čempionate. Na čia priminsiu, kad nuo Suomijos rinktinės sudėtyje šiandien yra visi geriausi žaidėjai.
skirtingai nei mūsų rinktinė, kurie negali padėti daug svarbių futbolininkų. Suomija yra geriausia sudėties, jiems padeda. Na ir įdomu, ką po rungtynėje viskas taip ir pasibaigs, sakys suomių treneris. Manau, jis tikrai bus labai nepatenkintas. Įdomu. Kova antrame aukšte ir kamulio suomiai nebeturi. Na, dabar jau čia perdavimas link Novikovo. Nuo šalies nebus svarbu priimti. Taip įdomiai, teisėjas parodė. Parodė šviesinantį iš dviejų pusių. Vienoje pusėje buvo trejetas, kitoje dvejetas. Ir supras, kad nori. Ar buvo pridėtos trys ar dvi minutės. Savo atsidavimu ir savo žaidimu. Pirmas kelnys fantastiškas. Antrame kelnyje buvo žaidžiama labiau nuo gynybos, tačiau viskas buvo atlikta labai tiksliai. Čia Arlauskis bus prie kamulio. Pirmas, o, negalima taip žaisti. Ja. Čia teisės leidžia tęsti ataką. Tačiau to tikslumo stokoja suomiai. Ir bent jau per pridėtą laiko
тут не очень точная передача. Ну что, напрашивалась замена футболиста, выступавшего на левом фланге, потому что левый фланг атаки Казахстана был не так активен, как хотелось бы. По всей видимости, ушел Ген очень агрессивный, либо эмоциональный, сверхэмоциональной форме что-то объясняет. Я не могу ни бегать, ни двигаться. Но это, опять же, все на совести футболистов. Настоящие профессионалы, естественно, должны и без указаний тренера, и без его подсказок выполнять свою работу. Будет неправильно. Собственно, лично я и не жду. Красножан сейчас свою замену произвел, дал понять, что будет смотреть других футболистов. Да вообще сегодня, как я уже сказал, 11 запасных заявлен. И за боковой. Длинный заброс был вперед на нашего футболиста. Остается мяч у Казахстана. Ну что, 6 минут уже сыграно во втором тайме. Говорить о том, что игра кардинальным образом изменилась, пока не получается. Не получается нам с такой вывод сделать. Вот хотелось бы передачу вперед, в первую очередь. Джолчиев. Вот может быть сейчас один в один. Нет, нет, получает по ногам, зарабатывает фол. Вновь выносим мяч через центр верхом. Получаем ответную атаку. Встречать здесь некому. Энгель опоздал. Но есть у нас защитник под восьмым номером. Виктор Дмитриен пытался Коробкин сыграть головой. Как это у него уже получилось в первом тайме. Но до удара, к сожалению, не дошло. Смотрите, как... Но не получилось. Если не ошибся я, то еще одна замена произошла. Либо готовилась она, видела футболиста на бровке. В какой форме подходит к Суперкубку Моки. Прошлый сезон, а именно... Вообще матч европейский в Лиге Европы и в отборочных. Последнего паса, но может быть сейчас неплохо, если бы не защитник литовской команды. А здесь завалили. Все-таки скорости-то выросли. Стали побольше. Первый тайм в достаточно низком темпе проходил. Сейчас, если говорить о нем, сидит сейчас Гедиминес практически на лавке за спиной у Рыжикова в казанском Рубине. Играет редко. Но видите, что получается у него очень даже... Ничего. Так, еще раз. Вместо Максата Байжанова, 15 номера, выходит Азат Нургалиев, номер 13. Ну а мяч забил буквально минуту назад Нурбулыш Маскалиев. 1-1. Чем отборочного цикла к чемпионату Европы. К циклу, в котором очень амбициозные задачи стоят, но в то же время выполнимые, они реальные. В начале пути, когда мы все любители казахстанского футбола, ждем такие уже определенного. Остапенко снаряд сопернику. Орлаускис тут же быстро вводит вперед в игру. Ну, что теперь ждать от Литвы? Я думаю, что Литва искренне надеется, ну или надеялась победить сегодня. И в предматчевых интервью футболисты говорили, что хотят взять верх над Казахстаном. Сейчас, наверное, стоит ждать от них более открытой игры. Им уже нет смысла сидеть в обороне, если они хотят побеждать. Нужно достаточно массово. Вы смотрите, практически вся сборная Литвы, за исключением Орлаускиса, сейчас перешла на половину поля Казахстана. Нам бы поймать на контратаке. Теперь, я так понимаю, Литва будет пытаться захватить инициативу в свои руки. Если не так давно, еще в прошлом году, оба эти футболиста в одном клубе играли. Продолжайте комментировать. Литовца получился прострел, и Мокин зафиксировал мяч у себя. Очень-очень умно. А что самое важное, без Вальдемара Боровскис. Казахстан в атаке.
Здесь нужно побороться и мяч оставить у себя. Так и есть. Итак, штрафной. Поднята рука вверх, по всей видимости, наработка какая-то. И срезает за лицевую линию мяч литовский защитник. Итак, Литва атакует. Левый фланг. Неплохо. Уложил на газон бывшего защитника литовец. Подача не получается. Блокирует казахстанский футболист. Сейчас высока очень цена ошибки. Если одна из команд мяч забивает, то, естественно, она становится ближе к победе. Может быть, поэтому литовцы взяли контроль игры. Листами еще будет время для того, чтобы эту статистику исправить в лучшую сторону. Ну как атакуют? Контролируют мяч. Наверное, руководствуясь той логикой, что пока мяч у нас, вы нам не забьете. Неплохо прошли по флангу, прострелили, но вот замыкать было некому. Лице, а вот там неплохо сейчас, смотрите, какой забег на фланге наш футболист произвел. Странно, что назад не возвращается, очень много сил потратил, и теперь у нас просто, ну, здесь есть страховка. Здесь есть страховка. И все начинается, в принципе, сначала для сборной Казахстана. В качели превращается игра. Мяч боль остается до того времени, как мы узнаем, сколько добавлено к 90 минутам матча, к основному времени. 1-1 пока. В зону Остапенко и собирался выдвигаться. Сыграно из компенсированного времени. Будем подводить определенные итоги. Что радует? Радует то, что Казахстан... Баллон прилетел аж через лопату гора. Литава пронаследует голка, но тренер дос... прикрыл сын, не спрацовал úplně ideálně. Лафата. Kosta, jeho centr odvrátil Erik Brabec, už je trošku hledku přitlačit. No, já se domnívám, že ta úroveň hry Sparty se bude odvíjet od toho, jak bude hrát po stranách hřiště. Ošklivě byl faulovaný. Sudí Kovařík. To chtělo žlutou kartu teďka. To minimálně jasné. Zezadu, bez balónu. Stačil popojit pár kroků a zlikvidovat první velkou příležitost Sparty. Zatlačili na rozehrávající hráče Bohemians a hned se zrodila velká chyba. Vajtkunas. A po něm Berkovec. Propustný chlapík, který začínal s fotbalem v Trnavě. Ale pamatujete si ho určitě z Olomouce, z Dukly. Tak já si myslím, že to uvidíme víckrát, že Kadeřábek i Kosta budou po stranách u lajny čekat na dlouhou přihrávku na průnik, pro průnik do 16 soupeře, protože, jak jsem říkal na začátku, ani dočkal, ani... Si všiml volného Matějovského a pokračuje ve sprintu, jenomže balon k němu nedorazil a navíc se bude odkopávat za chvíličku od Berkovcovy brány. No a Kosta už zase jako levé křídlo, skoro. A svým postupem zařídil další rohový. Přikryl, nedostal šanci od Vajtkunase. Slaví Spartou i Bohemkou prošel Erik Brabec během své dlouhé profesionální kariéry. Takže Dukla to nevypadá.
Hušbauer v rychlejším postupu vpřed na břiše, ale Spartané zůstávají v držení míče, konkrétně Hušbauer, který dává gol! Výborná individuální akce a hlavně přesná střela na vzdálenější tyč a Sparta ve... Zapojí do těch útočných fází, jestli zapojí více hráčů, a nebo jestli bude hrát jako do teďka celkem dobře v té obrané fázi. Matějovský dostal Kostu do problému, protože poslal dlouhou přihrávku, ale kombinaci si mohou zopakovat. Bartek může postoupit před Kuklis, Vajtkunas, Hora. Dobrý centr na Bartka. Lafata. Vajtkunas si nedělal starosti a prostě odkopl míč do autu. Využít Hora. A chyba je Kosty, že nevyrazil na ten míč, že to nedohrál to. Vajtkunas. No, ten příliš dopředu nepostup. No tak ty tři takové, ty šance, které byly z začátku, nebo dvě určitě, tak byly z pravé strany po akci Hory. Padné potíže. Hora. No, zřejmě faulovaný, ale rozhodčí příhod. Neprošel přes Jindřiška, to byla neprostupná hráz v daný moment. Není nějaký velký důvod nastavovat. A Duklou, odkud našel cestu do Ďolíčku. To byl Vajtkunas, který odehrával, nějak se nemohli dohodnout s Čechem. Zeleno-bílý. Mohou vhazovat, konkrétně to bude Vajtkunas. A je Tava, dobře si pokryl balón. A zase. Jenomže o míč nakonec přišel. Ale Spartané toho taky nevymysleli moc. Lietava zapracoval Mario Holek, ale zelenobílí pokračují velice rychle v ofenzivní akci, kterém na sebe narazili hlava Ericha Brabce a hlava Maria Holka, zanechal stopy na obou. Vácha. Hora se velmi dobře vrátil se Švejdíkem. Který by měl dávat ty finální nebo předfinální přihrávky a měly by být, jak se říká, na tuty. Dnešní zápas rozhodně není takovou procházkou pro Spartany jako utkání se Zbrojovkou. Tak se Zbrojovkou poločas 3-0. Tady poločas 1-1, čas ubíhá, branka nepadá, tak samozřejmě Spartané určitě byl nervóznější než Kostý. Hledal, přikryla, ale Vajtkunas pokryl spartanského ofenzivního záložníka, který se poté provinil proti pravidlu. To je nějaký kvalitní technický a kombinační fotbal. Je to hodně o soubojích, hodně o ztrátách míče a hodně o nepřesnostech. Kop nakonec ale skončil u Hušbauera. Tentokrát Čech pohlídal Lafatu. Bednář. Šmíd vyhrá hlavičkový souboj, ale u balónu je Roman Bednář. Unikl Moravcovi, předložil Tavovi Denerat, který je nejmenším hráčem snad na hřišti. No tak teď se to změnilo, protože se hraje vzadu. Moravec. Vajtkunas. Ale to je nikam. Kosta v první fázi. Moravce dokázal ulídat. Vajtkunas. Šmíd. Kalina. Kosta.
Už je pozdě. A teď už přijde samozřejmě to, co v takových chvílích je obvyklé, dlouhý nákop. Bohužel pro Bohemku Čechovi se... Nudno říct, že Bohemian s druhém poločase, že hráli hodně nepřesně a prakticky tu Vaclíkovu bránu neohrozili. A třeba trenér Bohemky nezvolil nějakou variantu s tím, že ještě vedl Lietavira nějakého vysokého hráče. A samozřejmě už, jak se říká, hra vabank.